шығыс қазақстан облысы бесқарағай ауданы нұрлыбек баймұратов атындағы орта мектебінің 8-ші сынып оқушысы Хасенова Мархабат. Қазақ деген құдайдың қары өлені. Қазақ деген бір ел бар білесің бе, хақтан жеткен қалсын бір жүресінде. Сенбейсің бе білмеймін, сенесің бе, жылайсың ба білмеймін, күлесің бе. Күлетінің сенбейсің ғажабына, жылайтынның сенесің азабына. Жету үшін жүректің жұмағына, шыдап берген жүйкеннің тозағына. Ойланбай-ақ ел үшін отқа кірген, бабаларым күн санын жатқа білген. Қара жаяу жүргенде басқалары алтын сауыт киініп атқа мінген. Барса келмес оралған сапардан жүз, екі өмірді тең көрген қатардан біз. Тәуелсізді қазақтың алтын тәжі, мәңгіліктің жолында атарбамыз. Даламызда шалқиды әрәуені, баламызда арманның қарагері. Көкірегі үндескен табиғатпен, қазақ деген құдайдың қары өлені.